Sakit ko tabin ko. Uhh. Nama penyakit ko ditu peda deh ke ditu. Penyakit iya ke peda sigi gastrik dia udah temu ku bisi lah. Gastrik neh. Betul nya. Lama ku dah kena gastrik. Lebih ari 20 taun dah. Tapi tau walaupun iya lama ti kitai selalu ngubur iya. Kitai ulih gerai deh gastrik tu ulih nama ku kitai ulih nyau. Ulih lenyau gin neh. Oh manah manah. Aku ngelama tu enda nemu utai nya bisi ulih dep buai ngena chara urut meka tu. Mungkin ni jari nuan tu nemu utai nya bisi gastrik di belakang ne. Mungkin ni asai bida enggau iti nadai gastrik. Orang iya ke bisi gastrik uhh isi ba belakang iya bisi kembai enggau kering ti kitai ngenyek iya bisi bunyi deh bisi asai angin ba belakang. Oh pia neh. Uhh mungkin ni uhh utai chara bukai nuan nemu nya bisi gastrik kelimpah ari nuan ngasai bisi angin kembai. Asai kini ku deh. Asai ba nuan empu tubuh ne empu meh kini bisi. Pia aku megai orang ti iya bisi gastrik iya bisi baka bisi infek ba aku bisi asai iya ba dini endur orang pedih nya dia endur Iya terus diasai ba tubuh nuan empu. Terus aja. Tau ulih nya iya penyelai mai laban aku nadai kala ninga orang eke nemu ngurut tang utai nya terus Nama nya terus datai ba tubuh orang ke ngurut nya pemedis nya. Dia meh nuan nemu utai nya sakit dia ne pia. Mayuh chara siti nuan ngasai ba tubuh orang nya, kedua utai nya ulih dasai ba tubuh ne empu ne pia. Uhh ulih ku nanya neh mungkin ni ke chara nuan belajar tauka chara nuan nemu utai tu suba chara burut tu. Belajar ari orang kati ko. Nya ku tu ukai ari belajar lah tapi dami ku ari mimpi aku empu lah nya aku nemu ngurut. Oh dami mimpi. Oh nya lai utai tu nya ti ka dinga ku. Utai tu tadi uhh jarang nyadi ba orang bukai ba mensia bukai enti kitai nemu ngurut tu diambi ari mimpi. Mungkin ni ke mimpi ngasuh nuan uhh nemu nyadi tukang urut tu. Mimpi iya ke start ari aku mimpi ari ke aku bulih ka tanduk rusa deh. Bisi orang meri tanduk rusa nya ngagai aku. Dah simpan ku sampai sebulan. Tanduk nya orang nya nemu pansut ari nya dalam mimpi. Dalam mimpi nya orang nya meri tanduk rusa. Ukai tanduk rusa diberi orang, diberi manusia. Ah diberi okey diberi okey diberi orang. Tapi udah ku nyimpan nya lama tadi tanduk nya nyu nemu bisi orang empu. Oh tanduk nya ukai tanduk sebarang ra reti nya tadi. Au. Tapi tanduk nya kira nadai beharga enggau orang ke nyua nya deh laban diberi ke nya. Nama kebuah iya meri ngagai dek suba pia? Nadai ke iya Enda nyebut madah ke ke neh. laban laban iya madah enggai ku ngambi tu mayuh dang aku nadai meh guna pia. Pia. Iya meri maya ke aku nurun mandi dai deh kami dia bekem ba uhh rantau panjai ba Tinjar dia. Oh rantau panjai ba Tinjar dia. Udah iya meri nya nama utai ke nyadi ba dek? Nya lah aku mimpi betemu enggau siku apai tuai baka Melayu ke nya iya ngena serban deh enggau kain baju iya. Serban putih. Baju putih, serban putih lah serban kena iya nya pun putih. Nya iya madah enggau aku, aku ka meri deh utai lah kena ku iya kena deh nulung orang. Nya iya mai aku ngagai siti kaki bukit. Tapi sebedau kami duai duduk ba kaki bukit, iya ngasuh aku nyuchi kaki ku ba siti uhh kolam mit nya. Kolam nya besi amai ai bisi batu dalam iya, bisi bungai ba keliling kolam nya lah. Udah kami duai nyuchi kaki nya, nya kami duai duduk, iya ngajar aku uhh semua jenis segi-segi penyakit ba tubuh mensia lah. Baka ni ka ngadu urat sida nya nama pedis sida bepadah. Tapi maya aku ngurut berandau enggau iya, aku belajar ngurut ku aku tapi laki ku empu da urut ku deh. Nah, dalam mimpi tang ti ngurut laki deh. Ha, tapi aku duduk. Duduk, duduk memimpi. Au. Ndai neh. Duduk nyu terus ngurut laki ku nya laki ku nanya. Nama hal deh ngurut aku bis nadai ku ngasuh deh ngurut. Nya ku buka mata eh nadai nya aku gali baru ku. Udah laki ku nya tinduk lagi angkat baru ku ngurut iya. Oh belajar ari iya. Belajar nguna tubuh iya kena belajar. Apai tua nya madah deh tau ti orang pedih tau tau iya ti orang pedih gastrik tau deh ngurut padah iya deh. Nya lah ku nemu. Bisi petua nya madah sapa iya nya ku iya. Nadai iya madah sapa iya tapi iya hanya madah iya kaban aku. Oh madah aku tu kaban dik ku iya. Oh udah dik ke diajar petua nya dalam mimpi iya beserban putih tubuh iya putih magai baju putih neh. Uhh nama bisi pantang ti dipadah ke iya ngagai dik. Pantang iya dipadah iya ngagai aku nya. Pantang beri ngagai aku empu lah orang ke diurut nya ibuh bepantang. Pantang ko nya barang iya ke sama jenis enggau payau nya nya enda tau lah. Enda tau oh, baka kijang lah enda tau rempa. Enda tau. Sapi nya pun enda tau. Oh, kijang, chapi, nama agi pelanduk. Oh, enda tau pakai makai nya kuya pantang ya. Engka nya bunsu jelu nya kini ikan ulun nya. Engka kini? Engka iya meh kini kitai pun. Enti baka aja ba cherita Pingat Tuai bujang nama nya uhh cherita Pingat Tuai ke diatu ke dikeluar ka aku bisi Bungsu Kijang Putih petuai orang. Iya nulung orang nulung mensia uhh engka kenya meh kena lebih kurang deh. Iya pa baka ngedi tu dipeda dalam mimpi enda dikala peda dalam nyata ke ngedi tu neh. Orang ke nyuak panduk eh tanduk rusa nya tadi nya aja ke dipeda aku. Oh, orang orang ke meri tanduk rusa nya sigi nyata laban kitai mensia tu ari tanduk rusa nya ke deh bulih mimpi. Ari mimpi nya tadi nya orang tuai nya tadi ke ngajar nuan beurut. Uhh pia. Berapa lama nuan udah belajar urut ari mimpi nya ari. Ti ku enda salah bisi dah 15 taun. Oh lama manah. Uhh baka ke diatu aku tu taban kelimpah ari tu nama agi penyakit-penyakit bukai ti ulih disuman ketegal urut nentu. Ngaga iya utai nya lah kadang orang ka stroke bisi ga. Ah stroke ulih ga neh. Ah orang ka patah nya. Patah kaki, patah tulang. Patah tulang. Ah patah tulang ulih durut iya ulih besambung reti nya. Ngaga iya ah ulih besambung lah. Oh. Tapi kitai ulih ngadu ka urat enggau tulang nya dulu meda iya uti iya ulih sambung sambung ga iya. Oh neh. Stroke, meka patah tulang, udah nya meka gastrik, urut peranakan, peranakan laki enggau indu kati ko. Laki pun bisi ga sida ka khusus sida ke nya labuh nya neh. Ulih langkat kitai indu pun bala anak mit pun ulih ga. Enggau sida ka kena kayap nya. Oh, kena kayap ulih kena urut urut neh. Bukai urut iya. Udah udah aku ngadu dah. Hmm. Oh, ulih dadu ke deh. Laban bisi ajar. Oh. Enti baka ngurut tu du nuan benung ngurut aku. Nama utai kena nuan bisi minyak ke nama ke ataupun Ti aku ngurut orang biasalah aku ngena minyak kelapa aja. Aaa ngena minyak kelapa aja. Minyak kelapa awak ke licin lah bukai nya sigi ari ari mimpi deh nya tadi lah. Oh pia. Semai iya udah beurut nama orang ke diurut nya bisi pantang iya udah nya. Nadai. Udah diurut nya nadai pantang nama lah. Aaa tau makai semua utai nadai nadai penanggul neh. Aaa nya aku aja ke. Aaa nuan aja ke pepantang neh. Sema jaku orang nya beurut ba ti siku-siku orang berapa lama deh ngurut nangka bala ka nemu ne nitih penyakit mungkin iko. Baka aku selalu ngurut orang aku sigi enda ngena masa ti aku udah ngasai iya nya. Baka aku ngasai udah nadai angin ke udah gerai asai ku aku deh aku sigi badu lah. Oh pia sampai utai nya ka nyadi ba tubuh iya lah. Nya lah sampai dua jam ke kadang durut utai dah. Oh nadai tetap jam. Oh manah endar ke nya. Laban siku-siku mensia penyakit iya sigi enda sama. Iya. Baka engku tu kena gastrik nama agi muai angin deh. Tapi biasa aku ngurut walaupun iya sakit ngena mana aku biasa sigi urut satu badan lah. Oh pia. Ngambika tubuh iya nyamai lagi nadai angin agi dah. Au au au. Laban aku nyepi utai durut tadi maya di nego nama nya kena gastrik tak datai ba perut din sepi aku. Tak tajam asai din. Nya aku nyepi bisi nyelai mimit ukai ku ngumbai orang bukai ngurut enda manah dah. Utai nya tak datai din. Taja pa aku tadi enda madah ka nan aku sakit gastrik ne pia. Au tang aku ngasai utai nya ne sigi aaa tok iya. Emm. Nyu kira udah baik agi ari tadi sepi aku. Au udah lemai mimit. Udah lemai mimit asai ne. Orang ke kena gastrik kering ade ne pia. Emm. Au. Bisi agi teka padah dek. Nadai agi. Nya meh okay terima kasih udah ngurut aku. Aku tu tiga hari udah sakit nan tu gerai tabin kena ku orang deh. Uhh nasib ga meh ulih datai kitu enti enda kai umbas iya uhh nya iya. Okay nya meh cherita ti nyelai uhh didinga kitai ari ibu tu nyadi iya tu uhh bulih Penemu ngurut orang ukai utai dipelajar tang pelajar ari mensia tang utai nya nyelai tegar iya belajar ngurut tu ari siku ketuai orang munyi ke udah disebut tadi. Nyadi kebuah ku ngeluarka tu laban tu utai ti jarang meh nyadi. Utai ke jarang nyadi tu ukai nyadi ba semua mensia. Nyadi nya utai ke manah au. Nyadi kira ke. Antu nya tadi nulung iya uhh meri penemu ngagai urut awakka iya nulung orang. Enda pia iya tu? Uhh nulung orang. Nyadi taja kitai nyebut antu anak nya semua nyebut antu tu jai. Mayuh antu tu ke manah ke nelap ke mentas chukup sirup ngan kitai mensia. Enda pia? Baka itu tadi iya sigi meri penemu kena uhh nuan ngidup orang nulung orang ti ti sakit. Okay ngajar aku terima kasih. Ti tanduk ti diberi petuai orang nya tadi iti nemu malik nyadi nyadi nama nya nama utai bukai bisi diberi orang awak ke nuan ulih ngurut bisi utai bukai. Bisi ga siti uhh kayu diberi orang ne beri orang maya aku tinduk aku dani meda nya tisi panggal aku. Kayu nama nya kini? Enten ne nemu kayu nama tapi iya baka uhh tanduk. Payau ke nya lah. Oh, tang kai ga tanduk. Kayu. Ya kayu. Nama curak ya? Nama curak nama. Celum. Celum nah, celum. Oh. Nadai temu sapa orang ke meri nya? Nadai. Nadai dami mimpi ke? Nadai ke. Oh, nyelai. Sekali ja ke aku mimpi apai tuai ke selalu betemu dalam mimpi nya ti dia enda ngurut orang. Jari dia agi enda ulih ngiga urat orang nya iya ngasuh ku ngurut jari ku ngena kayu nya aja bah. Oh nya guna kayu. Oh tanduk nya kira ke baka uhh orang tuai nya nyadi kayu nya tadi kena nuan uhh sema ngurut orang tadi nya lelak urut enggai nya uhh nya guna iya. Au neh sigi isi agi meruan ti simpan agi kedua dua tanduk rusa enggau tanduk kayu. Tanduk kayu mereti tanduk ukai nya tanduk. Tanduk kayu. Agi simpan au. Nyadi utai tu tadi disimpan meh meka nya aja nadai agi iya dipiring ke baka utai bukai meri makai nadai neh. Tau simpan meka nya aja. Nadai ga peturun nya madah mesti dipiring ke dia setaun sekali nadai meka nya. Oh pia enda sigi amai ti nya au. Lagi kitai meda lah baka ni gamal tanduk tanduk kijang neh. Tanduk siti tanduk kijang. Baka tanduk kijang nya meh iya ke kayu laban iya pandak mit neh. Lagi siti kayu siti tanduk kijang enda pia. Ukai siti nya kayu nya baka tanduk kijang nya iya mit nya baka pala iya ke tanduk rusa nya siti. Oh tanduk rusa oh tanduk rusa oh tanduk rusa siti tanduk rusa enggau siti ke baka tanduk kijang okey lagi kitai meda lah gambar gambar ke udah tu lagi okey terima kasih.